Sa mga pangenot na bareta, 6 na persona erido sa karambola nin tulong lunadan sa syudad nin Ligaw. Insidente hagup sa CCTV. State of calamity pigbandera sa banwaan kan rapu-rapu epekto kan maraot na panahon. Tulong magkakasuway na kasulo na itala sa Masbate asin sa syudad nin Naga. Asin PNP Bicol pigrumdom ang ikawalong anibersaryo kan sa 44. Maray na hapon, Miyerkules, Enero 25, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. 6 na persona erido sa nangyaring karambola nin tulong bihikulo sa syudad nin Ligaw. Insidente hagup sa CCTV. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Sa CCTV footage sa Barangay Tuburan, Ligaw City, poko mas o menos alas 7:15 kasubanggi, hagup ang nangyaring banggaan kan sarong pampasaherong jeep asin ambulansya. Sa kusog kang pakakabangga, tuminagilid ang ambulansya, mantang nawaran man ang kontrol sa manibela ang driver kang jeep rason nga ni maokupar kan ng ibong na linya na nagresulta man sa pagkakasaabit kani sa kasabat na tricycle. Sigun kay Police Staff Sergeant Vincent San Juan, kang Ligaw City Police Station, pagaray na subot ang jeep sa kataid sa ng barangay, mantang pabalik naman sa banwaan kang bakakay ang ambulansya, matapos na maghatod subuting sarong pasyente sa Pili Camarines Sur kang maaksidente. Siya duman sa linya, pasiring naman kitang huwing tabako man. Ngunya, yao naman so ambulance, kaya na side sweep niya sa unahan kang jeep. Kina so impact ang collision, so jeep nag-swerve pa kaliwa. Nakaon niya so left lane kang kalsada, kina yao naman so approaching na tricycle na nasagi niya man ito kaya na nadamay sa tricycle. Lugadan ng 4 na lunad kang ambulansya, lugadan man ang driver kang tricycle asin sarong pasahero kani. Maswerte naman na daing sinapong lugad ang driver kang jeep. Tulos man na naidara sa ospital ang mga iridong persona na suminapo ning minor injuries. Ining driver kang jeep, day makitama. Bali, so ano niya lang may damage talaga, so jeep lang. Kina so driver man kang tricycle, may mga minor injuries man. Kina so sa ambulance, mga minor injuries man. Dinaranas inda kang ambulance, ay kang sidara MC personnel sa hospital. Aminado ang Ligaw PNP. Accident-prone area ang nagkapirang porsyon ng tinampo sa saindang lugar, kaya importante nanggad ang labing pag-iingat. Sa presente, di pa man nagkakaigwa ng pag-ulay ang ambuslados, asin nakaluwas naman sa ospital ang mga nalugadan. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. State of calamity pigbandera sa banwaan kan rapu-rapu albay, huli kan maraot na panahon. Gale warning posibleng mamatean sundo sa Marso. Uyaan detalye. Huli kan ding untok na pag-uran na epekto kan shear line siring man ang padagos na pagkakaigwanin gale warning. Nagdesisyon ng lokal na gobyerno kan Rapu-Rapu Albay na ipasairarom na sa state of calamity ang bilog na isla. Sigun kay Rapu-Rapu Vice Mayor Utoy Galicia, ang lakdang susugnaman sa rekomendasyon kan Local Disaster Risk Reduction Management Council. Base kaya sa damage assessment and needs analysis kan nasabing opisina, nagluluwas na dakula na ang pigdadarang negatibong epekto kan shear line asin kan gale warning sa ekonomiya kan banwaan, urog na sa pagkabuhay kan sa indang saradit na namamanwaan. Nag-phone ko sa letter request ko kan sa muyang Honorable Mayor Kiki Galicia, dated January 9, 2022 po ito, na requesting sanggunian po na mag-declare na po na the entire municipality of Rapu-Rapu na mag-under the state of calamity na po para masuportaran nila po sa mga tao man po. Maka aluwas naman po kami kan sa 30% po sa calamity po.
Aminado ang vice-alkalde, labi ka dipisil na kan sa indang sitwasyon sa isla. Disyembre kan nakaaging taon pa kan mamatean ang ding untok na pag-uuran sa bilog na Kabikolan, na perwisyo naman subuot ang dara sa nasabing banwaan. Sa siring na mga sitwasyon, lalo pa kung apektado na ang transportasyon asin pagkabuhay kan mga namamanwaan, kaipuhan na subuot ang interbensyon kan lokal na gobyerno. Hindi po kaya, pag 7 days po kayang straight po na gill warning, bali, ano na po siya, kumbaga, ang sa mga ibang community po, digdi, ay naman nakasaod po kasi rin sa Legazpi, pati po sa mga anak buhay. Ang main po baga digdi ng anak buhay, so pag sisira po ba kaya. Pigpapasalamat na sa nakan opisyal na pera sa pondo gikan sa lokal na gobyerno. Yaon man ang pag-alalay kan gobyerno probinsyal sa saindang constituentes asin kan iba pang grupo arog kan ako Bicol Party List. Hindi po. Sa ngunyan po, naman po ngunyan ng Provincial Social Welfare Development po. Plus po, sa kanginutan po kan yung Gobernador, Edsel Grex Lagman po. Na nagpo na po pagtao po man po, so absent mo kang sa mga food assistance po para po sa mga kapurapunan. And may tupalo pa po yan sa munisipyo na po kang Rapurapo. Namin na. So, ako Bicol po, nagtabang naman po digding na nag-coordinate po siya ngunyan kay Mayor. Kaya ako ngunyan ang nag-asikaso po kang pag-distribute po kang food assistance kang halik po sa gobyernong lokal kang Albay po. Mientras tanto, sigun sa pag-asa, posibleng sundo sa Pebrero o primerong simana na sanakan Marso magkakaigwanin mga gale warning. Mantang padagos man na madara nin mga kalat-kalat na pag-uuran sa rehiyon an amihan. Ang gale warning takaya ngunyan ay mainly driven siya kay amihan northeast. So, since makusugon ang amihan tangon yan, so iyo po iyan ang nagkakaos kasi matataas na doon lalong-lalo na anion kita, facing kita sa Pacific Ocean and primerong impact pang makusog na duros ng amihan digdi sa coastal areas pang Bicol region. Pagduduon kan pag-asa o galiun permikan publiko ang pag-antabay sa pigpapaluwas nindang mga abiso. PNP Bicol pigrumdom ang ika-8 anibersaryo kan heroismo kan sa 44. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Inspiration for future generations of police officers. Ngunya na taon ang ika-8 komemorasyon sa heroismo kan Fallen 44. Sa padagos na pagbisto sa mga ini, kasubagong aga, nagkaigwanan wrestling ceremony ang Bicol PNP sa Campo General Simeon Ola. Kasabay kan komemorasyon, pigrumduman kan Bicol PNP sinda Patrolman Ryan Atos, Police Staff Master Sergeant John Teston, asin Police Staff Sergeant Nicky Codera na nagbuwis kan sa indang buhay huli kan sa indang serbisyo. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., Force Commander kan 1st PMFC Albay PPO, nung kama tutumbasanin anuman na bagay sa kinaban ang heroismo kan mga pag-iriba niya sa trabaho. In honor of the SAF 44, not only the SAF 44 but our fallen comrades from the Regional Office 5 who are also have fallen during the conduct of operations like service of warrant during combat operations, just like what happened in Dumagmang, what happened in the personnel of Masbati who was serving a warrant of arrest to members of CTG. Magigirumdoman, Enero 25, 2015 kan makaengkwentro kan pwersa kan gobyerno ang grupo ng mga rebeldeng grupo sa Tokinalapaw Mamasapa no Maguindanao. Para kay Tagtag, orgulyo kan sa indang hanay ang SAF 44 na nagpahiling kan sa indang pananindogan maski buhay na ninda ang karibay. We are actually very glad to see again the relatives of our fallen comrades kasi yun nga, sila naman talaga ang kon natin dito, binibigyan natin ng tribute yung mga families and relatives ng ating fallen comrades na hindi na natin masusubalitan pa yung mga hinanakit at saka sakit na kanilang nararamdaman. Dugang panitagtag, importanteng da imalingawan ang nangyari sa SAF 44. Simbolo da kaya ang kagadanan kan sa indang pag-iriba sa dayupot na pagkamot ninda sa trabaho asin sa nasyon. Asin sa nangyari sa indang dating mga pag-iriba, nagkaigwasin danin mas pusog na pwersa urog na pag-abot sa mga combat operation.
Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Tulong magkakasway na kasulo na itala sa Masbate asin syudad ni Naga, asin uro negosyo business forum na katalaan na gibuhon sa Albay. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Merkado publiko sa Uson Masbate na sulo. Danyos uminabot sa 1 milyong piso. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sibot ang personalis kang di masalang Masbate Fire Station katabang ang kataraid na fire station sa pagbuo kang nangyaring kasulo sa merkado publiko kang Barangay Buena Vista, Uson, Masbate, alas 6:30 kasubanggi. Napag-araman, nagpuo ng kasulo sa ginamit na generator sa merkado. Maghapon kayang brownout sa nasambit na barangay. Huli taagibo ang mga tindahan sa light materials. Kung kaya, tulos na naglakop ang kalayo. Uminabot ang kasulo sa ikaduwang alarma. Pasado alas 7 nimbanggi kang ini ang ideklarang fire out. Kasi nagpapandar po sila ng generator. Yun po yung part na may mga... Yung iba naman po nakatabi, parang natakpa na po yata ng mga ano tawag doon, luna. Kaya po, tapos kaya po na, kasi yung luna na takip niya, doon kumalat yung apoy. Kasi may mga ukay-ukay, yung iba po may uling pa doon na naka-display. Kaya po madaling kumalat po. Sigun sa BFP, uminabot sa 1.8 million pesos ang naging danyos kang insidente. Asin ikaduwang best naman na nangyaring kasulo sa merkado. Bale, next month talaga nakaprogram na yung activity namin sa Upland Ligtas sa Pamayanan. At sila po yung priority namin kasi nga nasunugan sila dati. At saka crowded talaga yung tao ang area na yon. Sarong paratindang naitalang nalugadan sa insidente, natulos man napigtawan ng first aid kang Mobo MDR Remo. Medyo tumas na ang apoy. Inabot siguro siya ng mga debris, mga nagsipaglaglagan na kahoy o di mga matigas na bagay. Maswerte man na daing nadamay na residensya sa nangyaring kasulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang magkasuwayman na insidente nin kasulo na itala sa syudad nin Naga. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Haros magkulor kahel ang kalangitan sa Sitio San Ramon, Barangay Calawag, Naga City matapos na masulo ang tulong kaharongan digdi mag-aalas 7 kasubanggi. Sigun kay Senior Fire Officer 1 Edward Aris Brigueja, Hepe kan Intelligence and Investigation Unit ka Naga City Fire Station, gibo sa light materials ang mga nasulong residensya asin haros magkakadukot nan mga ini kon kaya marikas na kuminalat ang kalayo. Sa inisyal na investigasyon kan Hepatura, posibleng ang nabayaan na piglulutok ang saro sa mga tagharong ang kausa kan kasulo. Ang kausa po kang kasulo as of now under investigation, pero may mga anggulo na po kami paghihiling na sa investigation. Pigkakarkulong abuton sa labisang 200,000 pesos ang minalat ng danyos kang insidente, maswerte naman na mayong nalugadan sa pangyayari. Samuya po sa Bureau of Fire Protection Naga, simple man lang, kung sa tuyang mga kaharungan, kung kita po nagluluto, ang pinaka-primary po kayan, dapat data po pagbayaan. Kung kaya po anta pong maghali, dapat po siguraduhin ta na palsok ang source ning kalayo. Double check ta po ang sa tuyang mga electrical wiring sa harong. Iyo po ang nagiging kausa kadalasan kang electrical short circuit na ang mga electrical wirings na po minsan nalalaog ng tubig, ang mga electrical outlet nalalaog ng tubig. Iyo po yan nagiging pinupunan ng kasulo. Sa presente, paramientas nakikidago sa evacuation center sa nasabing lugar ang mga biktima kanangyaring kasulo. Mientras tanto, apwera kaini kasubagong maagahon sa pang insidente nin kasulo ang naitala man sa Hardin Real Subdivision kan parehong syudad kung sa residensya naman nin sarong doktor ang nadanyaran. Ngunyan pong taon, 2023, as of January, ang first fire alarm ta po is iyo po ito sa San Ramon, Calawag. Bale, duwa na po kita ngunyan January, ang saro po sa may Hardin Real. Sa datos kan Hepatura, ini ang ikaduwang insidente ng kasulo na naitala ninda ngunyan na bulan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Puro Negosyo Business Forum nakatalaan nagibuhon sa probinsya ni Nalbay. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Mga negosyante na maawot pang mapahiwas ang kaaraman sa pagnenegosyo, asin mga personang maawot magpuunin sa diring negosyo. Inian mga sektor na maawot mainkaminar kan Junior Chamber International o JCI Legazpi na magpartisipar sa saindang ikukondusir na uro negosyo, katuwang ang Philippine Institute of Certified Public Accountants Albay Chapter. Alagad, kung anong organisasyon ang nahapoton, maawot nindang matutukan ngunyan ang mga estudyante na interesado sa pagnenegosyo, kaya kabali sa saindang piging nguwa ang pagkikipag-koordinar sa mga eskwelahang may nag-o-offer nin business course. Since puro na rin mga community projects yung ginagawa, we would also want to focus din sa business aspect. So kung paano rin tayo makakatulong sa mga businessmen kasi even JCI Legacy members are mostly businessmen. So we believe na kahit paano may credibility rin kami on how to talk about business. Nag-invite din kami sa mga eskwelahan, sa mga may kursong accountancy tsaka entrep. Tasinda so closely related digdi. So yan po, sinda po. And sabay na din po dyan sa mga taxpayer kasi may topic kita about taxation, kung paano mag-file, anong mga tigabayadan na tax. Yan po. So, para sa inda po ito. Katuwang kan JCI Legazpi sa Business Forum ang Department of Trade and Industry o DTI, Bureau of Internal Revenue o BIR, asin iba pang pribadong organisasyon, kumpanya asin institusyon. Parang this would help them to ease their anxiety para din mas maging smooth din yung pagnenegosyo nila. Kasi, syempre, una pa lang isipin mo yung budget mo, limited din lang. So, you don't want to spend more than necessary. Ang topic mingo niyan is registration, more on registration, so pag permits, yan po. Tapos, so, mga requirements mo sa BIR, so mga ipa-file mo.
kung ano ba talaga mga dapat mong bayadan na tax sa BIR. Tapos kung ma-put up ka mag-negosyo, syempre ma-upot ka sa diro mo, ano bang klaseng type of business ang nilag ko. Inian primerong Uro Negosyo Business Forum kan JCI Legazpi. Asin sa mga maabot magbali, pwede ma-access asin ma-download ang registration form sa Facebook page kan organisasyon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak, Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!